Ng'aki Yesu bono ng'aki yekeire ang'e Ng'aki Yesu ng'aki bono yekeire ang'e Ngoyore chikere echio Gese echio nonye ne okomanya emoyega nore around. Abanto bare bakarure bakarure amasamba bacha ne chiredio gete chitebo chigara iga. Okonyora omonto arwete Chikoba kericho amasasi arwete 16. kericho ase asibete enyangi korwa magerete. Abanto baria baoboire. Okagete ne ebanduru ya obosie, Tiga abana korende ebekire magega. Abana abaibori tomoisone ng'a ne ebieti baoboete. Eka eredio eria etebo ne embe nyamasasi kumi na sita. Erio gotwachia Mose yango buna bu bu. Lakini esukuku. Lakini inki yachete gekaba? Omanyete kare, omwaka omogima omonto oyomo okoonirie oboremo. Omanye gotesa ekenyoro ekegima, Tata. ang'e emetienyi kianda. Ebinto biachenchire. Orutere abanto obwoba. Abana baminto, ekero rero egochana sana, aria kore ebori mbate onyora siku hizi, onyore mbate 90 moguko. Eh, Aro bono. ngochokana naria amandasi ande onsi ase ntagete. Eh, bono. Egento keria giakabeire esiguku kera rituko, omanyete amatuko aria, naende egento ninyore gotera korwa ng'a ngaki esiguku bono gaki yekerire ang'e, Eh. nase eng'encho yaki, amandasi naro akabekirwe egetonga. Tarehe ishirini na tano. Tarehe ishirini na tano no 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 Tarehe ishirini Tarehe Tarehe ishirini na tano, tarehe ishirini na tano ndiri Yesu oyobeitwe. Mwakaigure igo. Yesu nomotoori, lakini rituko riria oboe ase amagana abere na atato. Yaani tarehe ishirini na sita ochigwete gose mbwe yanko yao onyora ng'a nkoragera are obokima na esuguma agote karibu okomata ng'a ogokanera are Ntige pi, Nigotete. ntige. Bono amandasi nare esimba, yaragotebia. Amandasi gakarosigwa, omochie moina, omochie igoro aa, omochie maata aa, aya namamusu y'amandasi yoka, tiga amang'ana y'enyama, nyama, Ama- amang'ana amatere nyama. amamusu okagotuomana agotuomana. Ng'aki eria abana bagatakire, Rikori ime. amamusu oka y'amandasi kera ase. Eh? 25, nkoria abere atato ne echae natigire. 26, ng'ambe komenta chinguru ake. Rituko rikorokwa ria 27, amandasi kera omochie aikere egetoka ase aaria. Yaani mandazi machache. Ase eki morarwane ase eki eyio tegotoorigwa. Naende naria gwansa. Mpaka mokobutorora ngaki aye aye kwariete igoro atato mbogina inyorete. Mokorwana ke mogokorana. Eh. Okachete ekebao korwa magega. Mokonyara mokonyarete na egetongo pi mogochaka koragera Moigwane ase emesa. motaranyabara. Moigwane ase emesa. Otara abarwa onsi. Otara abarwa onsi. Eh? Gusii nengiya. Lakini Gusii nengiya. mandasi, mandasi ase ogokuta arenge maya, tarenge gwansa. Tiga ekerero gochi kebe ekenyoro. Ekerero Eh. omaete na omochie oyomo, naende ore sure ng'a amandasi narosirie omochie oria. Ah. Omanyete ogochandeka, okonyora kera omonto akonya goetisia oo, naende gento nkeiyo kebe, buna omochie ogachire iga rikori rietete kiororo iga. Yaani ng'a ano oiko Ore. as- nochi konya ase chiombe ano ogotamboka ero chitamboke chimoino chi gacha chire mpaka etumba. Gokoicha chibia manche nabo goetera oo. Omanyete amaene, omogeni agocha, omanyete rimusu rirorio togorisiekera. Rimusu neri rimusu ndibwati robako, Omong'ina agoteba rimusu. ng'aki, kae Jane amandasi abere bare korwa nyomba abwo, aetere. Eh. Jane oegwe abe, Abere. abere oenda. Kidogo iga, makori otimbokire. Base chiasa kitira Oete omochie omogiti bw'ekerero, omanyete gotaka gocha gokwana ng'a mbuya more, ng'a mbuya more mbuya mobogete abwo, eh, amandasi riko are, bakira, kwamete ng'a igo mbuya mobogete, ekiagera okanyete ki, okanyete ng'aki, mwerende, Nani ngai arimo yabo. eh. Gokora mokwama kobatebi mbuya more ogote iga. Okay, yani Eh. yani bono. Igo bwateba mbuya more, igo bwateba mbuya more. Aguswa aguswa iga. Eh. Okay, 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 okay. Mbuya mono. Yani Bono, eh, makori eta, omong'ina naende oteba ng'aki, momento ata, Atato. atato. Abwo omanyete ekieni kiago kiang'eire koke, omanyete naye Bono. omwana oo naye ogotoma. Kwarora ng'a ang'eire goke, kokea. Okay. Bono gwasagosaria amaiso. abang'ina gete bacha babere Ebo. barabwo. Gwataka kobabekera atano. Omanyete ang'eire gokea. Achire inse. Omanyete okonya korigereria geita kera chinsa. Tari koyora okorwa. Enkoro egoko- enkoro egogotama. Egwaka bobe. Akia korongo ng'itere. Ebinto ebi omotata. Alafu, omanyete, omochie omong'iti na omong'iti. Omochie omobe na omobe. Gokoenda ekegeni omochie. Batang'anie echae na amandasi, manya ng'a iga Embori yanyenyu, gokuna. embori yanyenyu tobaririo. Embori oranyare na amaiso. Gokuna guna. Yaani abagotang'ania ebitoche kwanza. Ebagotang'ania amandasi na echae. Agosieke. Echae Eh. ya amachani. Eh. Mwanyu mwako. Ya amachani. Mwaito mwaete riri mwarwete kabose mwarure marani mwaikire oge mborogoro. Eh. Enchara ebaitete. Ekeera keria. Amandasi na echae y'amacha amachani. Mwakora. Mokirete ake igo, echae y'ekoko yacha. Yaba SDA. Ne chichapati. Ng'a aba abanto mbare aba SDA batari konywa echae y'amachani. Ande mwamenta. Bono embori yamanya gocha. Nomochere. Nomosonto tobwaye. Nomochere. Bokarangire kweli kweli. Omaete gwatitoire echae ekoko ne y'amachani. Omaete emokorarigererania. Babisa baito. Okoriga okori. Lakini nkore ng'a bori bwenga obong'aini obonene. Obo nobong'aini obonene sana. Bagotumia ase eng'encho yokorenda ekeriero. Ekeriero nkeri gento gekonya gochieserwa. Ovyo ovyo. Lakini egento nkere. Nonya ogoncha, oyo ogocha nomonto oyomo. Rimbe ekerero gose esuguku, ebinto bibere bio. Gento nkeiyo kebe, buna oegwe endagera engiya eng'ansu koigotete. Yaani gokoragera kogechi, omanye nonya nkwara chigokea. Aye tata. Bogotekeria bono. Ngaki yakorora yare gese kegesa gweke, lakini rende bono. Yaani okoragera kogechiri, nki lakini nachi omanyete tokoinyora kobaraumu, okonya kweraumu ng'a nachi konywa echae. Nki kiani, buna bono Omobisa obo, noria orenge chikoni. Aye tata, egento eke egento eke mwagere Okorwari nenyorie. okorwari divisible enemy. Noroche? Yeah. Tata eri twarenge ya chisu chia esukuru, iga chiete esukuru, okoigwa gwatitora egeto egetori eke egetiri ekenge ekenge ekenge, okoenda marogoba, okomanya esukuma rende nario oko ogokuna ake gwateba noigotete. Tata gese natiture egetari nariete ege karibu enusu omokebe. Kere esukuru ekobongwa. Tata inche ka, maete obokima bwakorwa kera isi. Ende esukuru. Yaya ende esukuru. Oh. Eh. Branch program. Eri- oh. Eh, bono nkeraria. Program. Rigia ekengere gie parade yerire, abana bakoenda. Bakwana twarange toche gosiba ebinto bia okoriera. Bamanyekaine bakora inche mokonye. Bakonye basibie ebinto ebio rusa rusi. Bono ekiagera mogaso intwe erongori bakarosirie na omong'ina ominto erongori akarosirie. Imanyete naki nyomba nyomba gento nkeiyo. Tata rituko eri ribaru gotoka buna amagena tata. Amagena? Ah! Eh! Aye engoko. Aye engoko. Ekenywa chigosare Neki egesongo. erio noro kera ensemo bwana. Egesongo keria korwa. Tata manye Mari. manye manye goika karia, imanye konyora obokima, omong'ina ominto nigo abobegete hotpot ime, na amagena. Tata inche gotama koragera, Bogwokeria obokima bwange okiga. gosoa, omariga akambwata ekinyi chiane nachia koria egeteri eke. Amagoburia asike okorera omote yane ende kondoma konchi amanyete obokong'u. Ase obokong'u bore. Lakini tiga nabatebie, gento eki nkoroma kere aro nkoigwa ore Bobe! bobe. Okoiranana! Okoigwa bobe. Okoiranana! Ekwerwani. Gento nkeiyo kebe ense eye. Buna mogende ase More batato buna tore iga toragenda iga. Eh, chisima muna tore tore iga. Chimamba. Totare iga. Eh. Banto mbare abakora rung'umbu amadosadosi ng'a torakwanie oyo. Amaente Aba bagocha korwa nonya na America, bataratara emechie, gokwana kwana. Iga ng'aki anko omanyete ke onde bwensi ore ng'umbu. Obwate chibesa, eh, nango. Ango. Kasi di Osoko first ng'aki kasi. sokoro. Mwasoa iga mwagokwana ng'aki anko. Ng'aki anko. Lakini okonyora iga abwo labda ekero mwacha mwane konya twarekire twaregire obokima Eh, na esuku. na amaya. esukuma iga. Lakini saa tano iga twaragera Eh, saa bono. nane. Kendabu. Mwachire mwasoire mwanko iga mwaisaransire iga, amache nkore ntware iga mwesabe morange, Turagutuku na obobugu. kwamanya konyora antivirus ore omotang'ani, riagochi koegwa amache otebe ng'a aya ntokonyara gotwara iga. Rende abanto bara Ira kitira obobwera. Ogotuka iga kwarigereria momura oyo. Omanyete oyo gakanire, ogochia goesaba. Goesaba. Tokonya bataka ki Eh, twa obara okoirana naka ki okoirana komobibete nare ero okorigereria Eh, tu- twaragera Eh, twaragera. twaragera Lakini ogoteba ng'a Riso ogosoka Rikori mine chikobi chindoro. ebiboko ite ekobiri rituko eri nari richiko rikobekwa, kwansera rero gwateba ng'a nche. Nche. Abagana gantu gantwa gantwa Lakini naende egento nkere ekebe, rinde gento nkeiyo kebe, buna ogende omochie, Onye noe konya kwarageire, okane ng'a tindi koragera, otararora ndagera ki ekorentwa. Inauma sana. Nachire omochie rende na- narenterwe ama- omanyete omochie oyo amadosi dosi, omokorenterwa amache nonye endagera etara, Chigocha richotipoti korwa aria bono korwa aria ase ekero okoroserigwa. konya naragera konya nararagere ang'e kabere gatato iga bakoria obokima na esukuma lunch. Oh. Omanyete emechie menge, Bono bakagoita omoyo ng'a Nyama njanya ki eke notanya goesia emagoko. nes riria bono aa inche naragere. Nyigotete. Aro gotari gokora ganchera aragere. Abana mbare komochie oyio. Okoboka ng'a Inche nara inche narageire na egepindi kiandeta bono na etibi nkonya korigia nkonya korigereria. Kidogo iga besabire besabire, chiatipao chikunurwe engoko. Aye. Mbasere etibi gocha korora. Nkorigereria etibi. Lakini omanyete amaiso nore chiko. Amatatu. Oye amatatu. Yaani etibi okorigereria. Nonye roji. Omanyete chinsa echio tikonyara korigereria endagera eria, okori okorigereria etibi. Oigere emerego omanyete okorigereria emerego aria yoka igo. Torochi kende pi. Torochi gento egesunte gekobwata. Na batakaza korora intwe abanto mbuya bacha Kenya torochi. Torochi aye. Amatatu oria oroche. Bakobori ng'aki ng'a news bagoteba. Ng'a news. Obe gwataboka nario oche komanya news ere eyio. Abwo nokomanya ng'a adui ya mtu ni mtu mwenyewe. Tata riria nari nario okomanya setani kumbe nomokora are. Tokana ndagera. Korokana setani nomobe, korwa igoro. Tata omorenge aria ogocha amariga agacha kobarabara gaki, Ande, lakini manya bosa igo afadhali- ntarakogosera. Kwanya kwenda konya kwarageire kwaigotire Eh. omanye konyora endagera rosiri mwabande nengiya mono osinye gokana ande bakobekere Eh, oh, kabisa bono tiga- enyinge. eh, otari tiga oragere bono. Ng'a omanyete okoracha ng'aki tiga ng'ake asanti igo. Tiga tiga ng'ake asanti moro ng'ake Mundu mundu kende. bw'abagusii. Igo ndase kong'itia. Asanti kwamanya Mundu komo mundu komong'iti. kwamanya goti Tata gwatire konya ase endagera igoro. Bono kwairana ekenyoro Gwasinywa korara, omanyete okoyana, rende Eh. Egento nkaete enchara ndasote ng'a enchara nengiya koba okoigota, okoigota na okoba abana baminto. Oragere buya buya. Chikorara gochia ochia gokora ng'a aya akire gochia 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 obwate kande. Ocha oire mpaka egesindi igoro. Naende origererie buya, okorora ng'a nda ebite mbiro. Oragekune Kwanywa amache, bono okonya amache, okonya direct gochia onde emioyo ng'a asoe moino ara. Oragekune, okonyora egento gekobetete iga, eh, getindi. Ogochi goonchoka iga, kwe aye. Naende oigote buya, Tonkuna abwo. nabo oratore embura egotwara isiko otakonyara gotama korwa nyomba. Aya, riria oigotete igo, omanyete abaiseke mbare okonyora more obosani, ogocha atari gogotebia, amanye gocha. Abaro echi abarai bwagire kare. Mosacha onde bwensi na moiseke onde bwensi Eh bono. ochire first date, first date igo nekero ngokwana ng'aki Rituko ritang'ani mokomerana. rituko ritang'ani kwomera omoiseke kwarigirie amatuko amange nere ochire korwa naye gwachire korwa. Mwomeranire. Endagera orarie rituko erio nkobatere sana, Sana. omorembe oratware Eeh. ekiagera roche ochandeke okirinda. Emeke etichare ekiagera togosoka moika onde bwensi ekiagera omwana ogocha agochia. Ee bono. Bono kwanyora omoiseke akirete, mwakire mwakire osibe osiba coke, naye gwasiba gose efanta yago, osiba coke, osiba efanta. Kwamacha kogwena ng'a mbate eriogi eriogi eri tibaka Eri korwera gese ntarengeo. Noritincheka norikiri, goika risoke. Ende ekwemurungania. Chinsa ogocha gokorana na omwana gwasokire, okobuga ng'a mbuya mono Yeso. Gwabuta kobwata Nyasaye ng'a mbuya Kera omosacha oyeteire, omonto taiyo orangose, kera omonto oyeteire, Afadhali. mpaka abaiseke. Twetie emedeti kore nchara pi. Igo orengerwe. Nchara pi. Toko toconcentrate. Nairire omosuba omoiseke rende nabwatirie amatuko amange hoteli. Eh bono. Kimbwate chibesa chindemerete kidogo. Enchara eng'ake taro. Omanyete Yaani gotara chibesa nyingi chiria okorakorere konda, kwabekeranirie amo. kwabekeranirie amo Otanye kori kende buya iga. chire ang'e 130. Bogera bogera bokongu. Kwaika kwanyora emix Eh. 90. 90. Igo bono otigarire iga 40. 40 echi manye, Kitasaba tende begogosiria kianda chisiringi. Igo goika ore obe careful. Eh. Igo tobwati chire on top. Tende nyama Barabeke- gosira. barabekera 90. Tende nyama gosira. Isano egosira. Chiatigara 50. 35. Nabwate nakara nakafuatira nabwate 35 chire. Eki nekebe mono. Mbuya notatwara eki oraitwe Bono omanyete omwana osabire. Mbanchete gosaba mix. Chips. Eh, eh, chips echi chiani chibekire amaguta Omwana igo. gochiumorere etomato sauce. Ang'e yonsi Kabisa na ase giosiki kere. Yani. Akonyomorora. Omonyene omonyene otari gakorika risiti amorigerereti gakorika kaburi neba nainche echi gochinga. Eh eh. Bono aye abwo. Kwaragerereti gwakosha. Baba konya naragera. Naende na- naragera ngokigeri kwanza omong'ina aroseti igo Akobeta iga. Ande babaiseke mbabwati haraka. Akobeta iga ng'ora. oimoki Omaete okonye- Okomobwati. Gakorigereria, gwasiba amache ao. Gwateba, Kwamena omanyete gocha komena omonwe, twoma. Toma. I, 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 I hope no, hope you are enjoying. Hope you are enjoying. Estory eye gwakorwa bako ime. Oroche matatu uri motwe ogo. Mbere egari. Kiriga. Amapenzi na ebesa na egento ekemo iga. Kabisa. Ong'ainu tata. Chidate ne chinkong'u. Chikorobi. Naende tweba oire omwana oteria otanye koragera oo. Eh. Ogoika okwanyora amagori na amang'ao pi. Naende abana bakire omosacha gocha kobwatia emenyu bono. Abana batete omonto ogote Batete esimba egoteba ng'a Eh. mpe kila nataka. Eh. Bono omonto ocha korika Okobwatia gane ekiagera toigosoma binto. Okoro gwakora onyuma. Emenyu ase ogosoma Aya namagori okorigereria. Ore egari goturumboka. Okorora 120 kwarigereria inki? 160 achana nayo. 90 toast mayai. Kwanza necha. Lakini chirwe twaeteire Yesu oratokonye bono. Aya onsi tatoraseria korona eye. Taibo. Mwankore. Abana baminto ng'a- ng'a- amagana korona yabaete korona yankoririe amagana Ah. esimba naragire Yato- egetore giasokire nachire gotema nchi gokora esoesi nyomba Sasa sikio orakore nyomba otanyomete.